Адам, хьо хӀун деш ву, хӀун яа тӀехаг? Со Китай вовзуш ву церан товар дан. Со дӀаволий церан гӀиллакхаш Ӏамош ву со, кунг-фу. Ӏамийний ахь? Ӏама дера, хӀара хӀун боху ду, хьажалахь? Ца хаьа. И ваза хӀун доьхуш ю боху ду, хьажалахь. ХӀара хӀун боху ду, йо? ХӀун боху ду? Окончательно мена лур ю, иштта вазин размер дӀа а гойтуш. ДӀавала, и гӀурт ца. Собар, собар, телефон яста, собар дела. Ух ты, цхьана китайский сайт тӀехь заявка динера товар дан сан. Церан менеджер ву связь веа. Хьан вон цига вистхуьлуш гӀо дийр ду? Ни хао, Китай бу, доширак, цӀе яц, изи бе юуш вац. Короче, суна люстра езар кхерда тах. Трун, трун. Верза люстра китайский дош дац со. Люкенг ма ду китайский дош. Люкенг, кенг, дадак, люстра, тра, давай, люстра. Але, отлично, вайлакх цо. А вала цуьле и палца кегош, хӀун де хаьа нах? Ха, Китай надо изучать изнутри. Цундела китайский ям заказать ой. Короче, саваш, сингл зига езон сон. А, не, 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 ладно. Син, шин, фин езон. Да не, не, собрал. Синга, я, зигил, зиск. Собрал, хьажа. Фин, шин, зиг, хую. Китайские лепёшки. Вот и езон. Саранча. Не, не, собрал, связи верон. Але ма доккхум ду, 7 шо хан ю со китайский хӀумаш Ӏамош. Са хӀума ца Ӏамбакх сон хӀинца. 7 шо рай палца кегош, уже 7 шо на рынке Китая йолу Чайна Карго царна связи хӀунда ца волу? Иш муьлш бу? Чайна Карго занимается выкупом товаров из китайских маркетплейсов 1688, Taobao, WeChat, рынков, заводов и многое другое. Также оформляем визы, набираем группы для шоп-тура. Наш офис находится, Дом печати, второй этаж. Але хӀинца царна бийца гӀаьсхи мотт Ӏамо ца беза. Ца беза де, нохчи ма бу уьш. Буй бол. ХӀу те? ДӀавала вообще дош ду. Цхьа минот ца хилара, дӀа а вотан. Жали кхокаш заказать морона.